Izrail. Teukeujot geuh Idris. Geupike neutrik jaweueng. Peubuet teukeunong tatrik jaweueng lom. Kon lôn jak meu'en, rab riôh jantong mu. Meunyoe droe lagée geuleupak nyang mita dara barô tukok, nyan memang ka lagée nyan droe. Geutanyoe tamanoe kan sigoe ngon rot ujeuen, keupeue tamita putri Baridon hana meurumpok, ha. Nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qauluhu durrah la yumkinu an tushtara minal amwali bil kasrah. Fal Qur'anul Karimun hidayatul ghurrah, mau'izatan muwafarah liman kana yarjullaha wal akhirah. Salatuhu ta'ala wa salamuhu ala dzi khisalil atirah wa ala alihi wa sahbihil bararah. Wa qala ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma in kana qauli hadza mardiyan 'indaka faftah qulubahum wa sam'ahum wa absarahum wahdihim ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qaula fayattabi'una ahsanah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Puji dan puja senantiasa kita memuji Allah Zul Jalali wal Ikram, yang mana Allah nibak detik-detik yang sangat mulia nyoe masih diberi kesempatan udeb bagi geutanyoe bersama, yang mana le syara-syara geutanyoe ngon-ngon geutanyoe sithon nyang ka u likot ka neuwoe bak Allah. Geutanyoe nibak malam nyoe mantong geubri umu lé Allah. Sibuleuen nyang ka leupah syedara-syedara geutanyoe ka awai geucok pulang lé Allah. Bahkan malam nyoe lam detik nyoe na syara geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, geutanyoe mantong geukeubah lé Allah. Mungken geuneuk peurasa lé Allah bak geutanyoe-geutanyoe nyoe kiban nikmat panyang udeb lam donya nyoe, sehingga nak tateuoh óh watée tawoe u alam barzakh. Seiring pula rahmat ma'as salam senantiasa kita persembahkan, bahkan kita alamatkan kepada sidroe pemuda padang pasir, pemimpin padang sahara, Habibullah digelar oleh Allah Al-Amin, julukan orang-orang Mekah. Al-Quran berjalan, julukan istri ni Aisyah. Ata bak saboh uroe Aisyah teungoh neuduek-duek ngon-ngon lam rumoh. Ka teungoh na goe. Aisyah teungoh neuduek-duek ngon-ngon di rumoh. Deuh neudeungoe su tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Kon nyoe kon niat jaweueb saleuem di ureueng droe nyoe. Nyoe cerita. Geukheun lé Aisyah bak ngon geuh, "Wahai kawan-kawanku, tunggu sebentar ya." Geujaweueb lé ngon, "Ada apa Aisyah?" "Itu Al-Quran sudah pulang." Óh ban geubuka pintoe, ban geutamong ka Rasulullah. Geukheun lé ngon-ngon Aisyah karena penasaran kepada Aisyah, geutanyong, "Ya Aisyah, itu kan Rasulullah. Nyan kan panghulée geutanyoe, nabi geutanyoe, pakon tapeugah nyan Quran?" Aisyah neujaweueb, "Rasulullah itu Al-Quran berjalan." Pakon lé Aisyah geujak lakab lakoe geuh ngon Al-Quran? Nyoe na dua faktor. Faktor yang pertama, dalam diri Rasulullah tersimpan 30 juz Al-Quran. Artinya, tiap gerak-gerik Rasulullah mencerminkan isi Al-Quran. Itu yang pertama. Yang kedua, Geupeumulia lakoe ngon ata paleng mulia lam donya, Quran. Mai tanyoe bèk tacok contoh nyan, bèk ban woe ayah-ayah di pasai ataupun woe ureueng-ureueng nyang rayeuk-rayeuk di pasai, ipat Quran ka iwoe. Geutanyoe koran-koran brok takheun, hai meurok na geuseumbayang. Jauh sebelum RA Kartini memperjuangkan emansipasi wanita, Rasulullah ka awai dilèe phon geupeurjuangkan emansipasi wanita. Karena yoh gohlom lahé Rasulullah, ureueng inong hana yuem. Ka teungeut na gawa. Yoh gohlom lahé Rasulullah, ureueng inong hana makna. Pajan keuh ureueng inong barô terkeusak-keusak lheueh lahé Nabi. Walau geuangkat deurajat ureueng inong, tapi han saban ngon kamoe agam. Kamoe agam memang bos. Nah, dalam Al-Quran geupeugah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureueng agam bos dalam rumoh tangga. Man keu lé droen man lakoe lôn, ureueng agam lôn di rumoh, teungiek-ngiek, bos teungiek-ngiek. Nyang namun bos. Man peurakot reujoh i babah nyan bos teurakot. Nyang namun ureueng agam nyoe bos dalam rumoh tangga. Nyang keujeuet hai adoe-adoe lôn nyang inong, bèk lé nyoe. Nyoe nyang dara mandum kah? Hai lôn kalon awet, ha? Awet tuha. Hai awet, ha, awet muda. Ha. Ha. Iji hai adoe, meunyoe singoh lheueh tameukawen, lheueh tameukeuluwarga, watèe troh linto ka lheueh tameukawen, ikheun lé lakoe teuh. Ha, nyoe uroe nyoe bèk tajak saho, hanjeuet jak saho. Meuseu tanyoe uroe teuk jeuet keu ibu guru jak meungajar, meuseu bak rumoh sikula. Atau tajak-tajak ho laén. Nyan tawatèe ikheun lé lakoe, payah lakèe idin bak lakoe. Takheun cut bang, lôn reuncana kujak meungajar beungoh nyoe, ék na neubi idin. Geuseuôt lé lakoe, jeuet, jak aju hana masalah. Nyan jak aju. Meunyoe kheun lé lakoe hana meuho jak, gob rhah ampu beugöt, nyan hanjeuet jak. Dosa. Nyoe. Ulôn lakoe dan meuteumé nyoe hana teu'oh jaoe takdir teungku watèe geubagi lhèe. Nyang peurtama, watèe nyang sudah lewat, itu kepunyaan sejarah. Watèe nyang ka lewat, nyan milik sejarah. Watèe nyang teungoh taduek uroe nyoe, nyan milik geutanyoe. Adapun watèe nyang akan datang, itulah milik takdir. Geutanyoe hana tateu'oh ukeue kiban. Kadang suami geutanyoe sidroe teungku. Kadang suami geutanyoe sidroe pak guru. Kadang suami geutanyoe sidroe ureueng mé moto bak jalan, moto panyang nyan. Ai moto simpati star kana nyan kadang meuteumé jodoh singoh. Sibuleuen barô iwoe sigoe u rumoh. Geutanyoe keubeutulan bak 12 Rabiul Awal tapuasa, karena biasa i dayah watèe uroe 12 Rabiul Awal tapuasa. Bèk lé na puasa 12. Na, sabab le that makanan pun tapuasa. Keuneuk dua. Gaya, mai keu ladôm ureueng geupuasa, menyambut uroe keulahiran Rasulullah geupuasa. Keubeutulan ata lam dayah meuba u gampông jih. Karena pakon dayah nyoe, nyoe kampung kecil. Kiban nyang biasa i dayah meunan u gampông. Meunyoe i dayah geutanyoe hana meulé saf lam meuseujid, ka gadôh saf sabab ka jeuet keu gurèe, nyoe trok gampông hana meupat lé meuseujid. Kon saf gadôh meuseujid laju hana meuho lé. Meunyoe i dayah geutanyoe gadôh tapeugah-peugah keu gob, nyoe trok gampông, lagèe nyan cit buet peugah-peugah keu gob. Nyang keujeuet meunyoe na kadang na dayah, mainoe hana, meunyoe na dayah nyang peugah-peugah keu gob, nyoe payah tapeugöt balèe saboh, babul ghibah, balèe teumpat meuupat. Asai seupôt tanyoe dong keunan jak duek-duek ramé-ramé peugah keu ngon laén. Hadirin nyang berbahagia, meunyoe lakoe tanyoe ureueng jak mé-mé moto simpati star nyan sibuleuen sigoe geuwoe hai adoe, ban ka sibuleuen ka iwoe, keubeutulan 12 Rabiul Awal iwoe. Nyan takheun bak lakoe cut bang, ilôn keubiasaan idéh di dayah Babu Salamah. Babu Salamah ka nyan? Hah? Peue nan ni? Darussalamah. Ah. Pokok jih Salamah ujong. Ah, ilôn na lôn beuet beureugon bak dayah. Watèe 12 Rabiul Awal, Lôn sabe lôn puasa. Uroe nyoe keubeutulan 12 Rabiul Awal hai Cut Bang, lôn puasa keudeh." Geuseuôt lé Cut Bang geutanyoe, "Ka rôh di gata. Ilôn sibuleuen lôn puasa reuncana keuneuk buka, di gata ka tapuasa." Nyoe hanjeuet puasa. Hanjeuet karena puasa sunat nyoe hanjeuet. Hadirin nyang berbahagia, maka lakoe nyoe adalah bos bagi geutanyoe ureueng inong nyang kana lakoe. Bagi jih ureueng inong bèk saban that ngon ureueng agam. Ata lawét nyoe ka saban batée teuh. Oh ureueng inong ngon oh ureueng agam ka saban. Tilop ureueng inong ngon tilop ureueng agam ka saban. Siluweue ureueng inong ngon siluweue ureueng agam ka saban. Keunan iluweue ning-ning peue iluweue? Iluweue lejing. Nyan kon iluweue ureueng agam nyan. Di kamoe agam han jak sôk nyan iluweue. Paléng-paléng meunyoe meubi keu kamoe agam, meupeugöt keu teureungkot u. Man ureueng inong ék hanjeuet sôk, jeuet, i dalam tasôk, bèk i luwa lagèe Superman. Sôk i dalam. Ban tajak bak jalan, na iluweue i dalam, rok i luwa, ban tajak meunyungkat aki u langèt ka na iluweue. Teuma hék that ureueng inong lawét nyoe nunggu bak jalan nyang hék teuh lhèe droe. Kaméng, leumo, ureueng pungo dan ureueng inong. Nyoe hék that. Ureueng inong nunggu geupeuhu lampu sampéng, wie geukoh uneuen. Nyoe nunggu, nyoe peungalaman. Kadang pih kon lampu uroe nyoe, lampu baroesa, gohlom geubuleuen, tuwoe geuh. Nyoe bak teungoh bak garéh putéh geujak. Taneuk koh geutanyoe han tajeuet, watèe tajak teupat meupok gobnyan. Akhé ka meusaho lé lam geureubak cindui geutanyoe. Ka jih hék bacut. Nyan ureueng inong watèe sôk iluweue nyan jeuet i dalam sôk. Kadang sôk i tu'oh, kadang geutanyoe bak tajak ngon Honda, sabab tanyoe lagak that bak taba Honda, hantom ta, ita u pih. Aleuh taék tabloe bak di aleuh, ék ju bak jalan. Ha, watèe tajak kon ateueh jalan, lam lueng tajak. Nyan beuna iluweue i dalam. Supaya pakon lé geutanyoe nak bèk deuh barang kapue, bahaya. Nyan rahasia negara. Hadirin yang berbahagia. Maka Rasulullah geupeulahé ateueh peurmukaan bumoe nyoe geuangkat harkat martabat ureueng inong. Di likot nibak nyan, rahmat dan keampunan saban sare geutanyoe meulakée beugeupeutroh keupada sahabat-sahabat beliau sekalian nyang mati-matian bersama Rasulullah, rela meninggalkan anak dan istri demi agama, rela meninggalkan harta dan kemewahan demi mempertahankan akidah, bahkan rela berpisah dengan nyawa demi mempertahankan iman. Bèk tapeugah le that mantong, dalam kitab Majelis na geupeugah keulebihan Umar bin Khattab. Nan turi Umar bin Khattab? Ka meurumpok? Umar bin Khattab sahabat Nabi. Nyan teungku bak saboh uroe Ka'bah ka tutong, ijak bak Umar, "Umar, nanggroe Meukah ka tutong, Umar, kiban cara Umar?" "Cok ridak lôn, mé bak apui, kheun apui nyang pat ridak Saidina Umar. Hai apui nyang pat ridak Saidina Umar, hai apui nyang pat ridak Saidina Umar." Lhèe goe mantong kheun. Icok ridak lé sahabat nyan geujak mé bak apui, geujak kheun, "Hai apui nyang pat ridak Saidina Umar." Deungon beureukat kudrah iradah Allah, apui watèe deungoe Saidina Umar, lé apui. Nyan ban hayeue Saidina Umar. Jadi malam nyoe pat-pat lé na beureutoh kompor neujak ju bak lôn. Teungku, kompor gas ka beureutoh nyoe. Neucok ridak lôn neuba jeuet bak apui, neukheun, "Hai apui, nyoe pat ridak Teungku Zulkarnain." Nyan deungon beureukat kudrah iradah Allah apui tanyong droe geuho. Reuncana neuk peuhabéh sigoe kompor. Hadirin yang berbahagia. Kata ta'zim wa ikraman ulôn tuan yang terutama sekali kepada Abati dan Ummi beserta keluarga besar. Selanjutnya kepada Abia, selanjutnya kepada dewan-dewan guru yang masih antusias memutarkan roda pendidikan dalam dayah yang tercinta. Selanjutnya kepada gurée-gurée kamoe, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang ka bersedia hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Selanjutnya kepada seluruh santri baik yang wan maupun yang tinya. Nyang ka beuhadir nyang mantong geubi rahmat Allah neumeuneutap lam dayah nyang igob ka jak woe tanyoe gohlom tawoe, nyang igob ka abéh jeuet keu aulia dum ka abéh jak woe, gadôh ureuëng tah-tah sigoe gampông tanyoe mantong inoe. Hadirin nyang berbahagia, bak malam nyoe geutanyoe tapeuduek acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seubeuna jih Teungku, dakwah kon lagée nyoe mantong, bék neupiké droen dakwah beuna icok mimbar kon meunoe. Nyang keujeuet dalam versi Arab, dalam sastra Arab, dakwah na geubagi dua. Nyang peurtama dakwah bil maqal, nyang keudua dakwah bil hal. Dakwah bil maqal lagée contoh lôn malam nyoe peugah haba, briak-briak suara pakai mik, nyan dakwah bil maqal. Meunan cit ureuëng watée geuazan di meuseujid, watée geuazan di meunasah, watée geuazan bak teumpat-teumpat laén bak musalla-musalla, nyan seucara tidak langsung mereka-mereka sedang berdakwah. Maka jih watée ibang, "Hayya 'alas shalah." Watée ibang. Meunyoe bahasa Aceh meunoe, "Jak taseumbahyang." Jipakat jak seumbahyang nyoe dakwah? Ka deungoe na goe. Jipakat jak seumbahyang nyoe dakwah. Cuma ladôm ureuëng gampông nyoe teuka ka teupeue nyan. Kecuali enteuk na seubahagian ureuëng nyang ka tamat beuet hana teupeue lé. Ipiké watée ikheun jak taseumbahyang, "Hayya 'alas falah," ipiké jak tajak manoe cok ija andok, entah. Tapi meunyoe ureuëng gampông ladôm hana geuteupeue, óh watée azan lam uroe leumo geujak. Teuteup roh leumo keudroe inan. Tanyoe tawoe dayah meuseu tapeugah teuk meuseu ayah, tapeugah ayah. Jak taseumayang sigoe-goe. Takheun bak ayah teuh, jak seumayang sigoe-goe ayah. Nyan teuk droeneuh imum lôn makmum. Geutôi lé ayah, teuka peukaru lôn keunoe. Kon nyan ayah, neujak aju sigoe-goe, man lôn imum droeneuh makmum pih jeuet. Hana peue bah inoe teuôt lé leumo mah di tadeungoe. Gobnyan saboh leting laén fakultas dua kamoe. Hadirin yang berbahagia. Maka seumayang nyan jihôi geutanyoe untuk ibadat. Jangankan geutanyoe manusia, binatang watée tahôi, binatang watée tahôi. Watée tahôi kaméng bék tahôi, ijak walaupun bék. Manok watée tahôi kru-kru, watée tigroe. Iték watée tahôi pi-pi. Kan pi-pi nyang hai iték. Oh, saban gampông lôn, lôn pike inoe iték khoi miong. Ataupun iték Kemarilah, kemarilah. Itu meunan kan? Kadang bahasa hayeue that. Nyoe watée tahôi binatang meutuwah nyan ijak, tahôi manok hai jak iték, tahôi iték hai jak kaméng, tanyoe manusia, óh watée jibang di meunasah suboh hana teupeue jak. Watée jibang di meunasah, "As-salatu khairum minan naum." Tapike cukôp mangat nyan yue nom lom. Nyoe nanggroe hana tateupeue makna azan. Nyang keujeuet teungku-teungku, adoe-adoe lôn geutanyoe alhamdulillah ka lam dayah limong boh watée tajamaah luar biasa. Ureuëng-ureuëng gampông óh watée azan keubah buet siat. Jak seumayang. Oh hana teumé jamaah kareuna jiôh meuseujid, ban tajak u sampé rumoh langsong meuseujid beu tajak. Seumayang di rumoh, pokok jih beuna seumayang. Jak tajak hai bang, oh di bang seumbahyang dilée. Tajak hai rakan, seumbahyang bék teulat watée. Jak tajak hai bang, oh di bang seumbahyang dilée. Tajak hai rakan, seumbahyang bék peuseuk watée, dak teulat that taceumatok, taseumeupok ta-eu gutée, óh watée malam óh di bang seumbahyang dilée. Tueng ié seumbahyang keu ibadan, Tapujoe Po Rabbana, tueng ié seumbahyang suci badan, mari tapujoe Po Rabbana. Hadirin nyang berbahagia, nyan nyang geukheun dakwah bil maqal. Nyan teungoh tapeugah nyan meunoe, dan tapeugah mulod. Karena lahé Nabi eunteuk suboh, keu suboh eunteuk tapeugah. Ka jeuet? Enduek. Lé, wow. Hadirin yang berbahagia, yang kedua, dakwah bil hal. Dakwah bil hal, dakwah hana pakai su. Lagée contoh, geutanyoe nyang muda-muda, nyang agam-agam, óh uroe Jumaat, tapakai bajée teuluk beulanga, jakrong teuluk kanot, tapakai bajée jubah, tapakai seuruban, tapakai peci, tacok musala talat bak bahu, tajak u masjid, talalui rot ureuëng-ureuëng nyang watée nyan tuwoe keu uroe Jumaat. Ureuëng nyang meurasa akan geubeurangkat geujak Jumaat. Nyan gohlom tapeugah, sabab lé bayoe hana jipeugah lé. Takheun Abu, uroe Jumaat jak tajak seumayang Jumaat, takot na nyang tu'on lam kawan, jak aju meunurot agama droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, nyan dakwah bil maqal, oh, dakwah bil hal. Dan dapat juga kita kategorikan dalam dakwah bil hal maut. Na teupeu maut, maté. Sesuai dengan hadis Nabi, "Kafa bi mauti wa'idan." Udeb ngon maté peulajaran. Peulajaran hana meucéh deungon dakwah-dakwah. Peulajaran hana meucéh deungon ceuramah-ceuramah. Tapi ngon ureuëng maté jeuet keu peulajaran. Deungon maté ureuëng di sampéng rumoh geutanyoe, deungon maté ngon geutanyoe jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe, "Ya Allah, uroe nyoe syedara lôn ka neuwoe keupada Allah, droe lôn nyoe pajan. Ureuëng seumanoe manyét, ya Allah, uroe nyoe lôn seumanoe manyét syedara lôn. Han mustahil lôn akan diseumanoe lôn lé ureuëng-ureuëng laén lôn singoh. Ya Allah, lôn uroe nyoe lôn peugab phan manyét syedara lôn. Han mustahil lôn akan dipeugab phan lé syedara-syedara lôn nyang laén. Meunan cit ureuëng kueh kubu, ya Allah, uroe nyoe lôn kueh kubu syedara lôn. Han mustahil singoh akan dikueh kubu lôn lé syedara-syedara lôn nyang laén." Nyan ban geutanyoe mantong udeb até. Teuma watée takalon ureuëng uroe nyoe realita di lapangan, óh tajak bak ureuëng meuninggai hana meurasa weueh teubi. Taceurita boh Abu Nawas keudroe keunan. Taceurita masalah jak u blang keudroe. Ulôn ureuëng kueh kubu, ulôn keunong buleuen puasa nyang daerah lôn inoe hana. Watée tajak u daerah lôn tapeugah keunoe. Di meunan jih dakwah. Ma teumeuwoe. Hadirin nyang berbahagia, i ureuëng kueh kubu, ulôn keunong buleuen puasa, seumbahyang tan puasa han. Tanyong lé ngon, itanyoe hana tapuasa, uroe nyoe goe puasa. Geujaweueb, itanyoe ka geuteupeue si Tuhan hék takueh kubu. Hai kon, nyoe aki siblah ka lam kubu hana tinggai teuka deuh kubu. Hai tanyoe keu ka biasa lam kubu. Ata geubri kangon that ngon Mungkar Nangkir, ya. Nyan teungku dakwah bil hal. Óh watée-watée maté ureuëng, nyoe akan jeuet keu peulajaran nyang beurharga bagi geutanyoe, geutanyoe udeb. Nyang keujeuet udeb lam donya nyoe siat, hana treb udeb. Paleng-paleng udeb 60 thon, 70 thon, 80 thon, ka wafeuet teuh, ka meuninggai. Hana, kareuna udeb donya nyoe peuniyoh. Lagée taduek yub bak kayée raya, keunan ikheun lé ureuëng kheun, kiban ikheun, cit kheun deungon lôn kheun. Lam donya geutanyoe udeb, cit hana treb hai syedara, tamse geutanyoe tapiôh, dang thô reuôh ajai teuka, teukeudi reuôh tanyoe lalée. Han tateuroe mabök hareuta, watée maté peue tapuwoe, keu beukai droe amai hana dum le, hareuta hana arti. Nyang geusudi amai gata dum le, hareuta hana arti. Nyang geusudi amai gata. Kabeh. Lagée manok teucok piet kau. Hadirin yang berbahagia, nyan nyang geukheun dakwah bil hal. Hadirin yang berbahagia, meunyoe malam nyoe peue dakwah nyoe, dakwah bil maqal deungon pakai su. Tujuan malam nyoe adalah tujuan tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Cuman sigohlom lôn peugah seujarah Nabi, karena nak beureukat tapeugah seujarah Nabi bacut. Teuma sigohlom nyan lôn neuk peugah bak droen keuleubihan peurayeuk uroe lahé Nabi. Cukôp le keuleubihan peurayeuk uroe lahé Nabi, kon masa geutanyoe mantong, kon masa Rasul mantong, jauh sibeulom Rasulullah lahé u donya nyoe ka na geupeumulia. Ulôn teuingat lam saboh seujarah, bak saboh uroe Nabi Daud alaihissalam teungoh geubaca Mazmur Daud, na kitab Zabur. Ata kitab Zabur geupeutreun keu Nabi Daud. Óh watée teungoh geubaca-baca kitab Zabur lé Nabi Daud, geukalon lah saboh ulat teungoh ijak. Nan ri ulat? Ha, ijak-jak ulat inan ateueh tanoh. Meunyoe tanyoe óh meureumpok ulat teungku ka tagidong laju. Ataupun tageuti ho laén nyan ban gli deungon ulat. Sabab geutanyoe ladôm ego bacut, jangankan ngon ulat, jangankan ngon ureuëng, ngon jamok jeuet lawan. Watée jamok ka ikab tanyoe ka troe ka mirah meunan ka butin jamok kan, ka raya pruet jamok na. Watée tapoh han keunong ipo, nyan tajak seutôt jamok nyan hôi ipo. Rata bilék taseutôt. Tasalop ija, tapinah kitab, pokok jih beumeureumpok jamok nyan. Kareuna beungéh pih ikab geutanyoe. Ban taeu cukôp itam na bak bintéh nyoe jamok nyoe ho kaya adong lagu. Tacok can teuga, jamok beuôk. Watée tacok can lagée taneuk poh gajah. Ban tacok can kham tapoh, ka meudarah jaroe. Tapike darah jamok, rupanya kon darah jaroe droe, paleuet jaroe. Rupanya nyang tapoh labang, watée péh blah deh, tumboh blah noe, kareuna ka meukaman tapike lé jamok. Mam tapoh, nampue nyoe. Alah jeuet ubat rhom jeuet koyok. Hadirin yang berbahagia. Nyoe, maka ulat masa Nabi Daud teungku hana geupoh ijak-jak. Dudoe geuiradah lé Allah Taala, geutakdir lé Allah Taala, ulat nyan jipeugah haba. Kiban peugah haba ulat, ikheun bak Nabi Daud, "Daud, pakon tahe-tahe that neukalon lôn?" Kareuna tahe geukalon ulat lé Nabi Daud. Geupeugah lé Nabi Daud, "Lôn kalon gata ho taneuk jak, ku-eu cukôp serius bak tajak." Geuseuôt lé ulat nyan, "Hai Nabi Daud, lôn jak meu'en siat." Beuneuteupeue lé droe Nabi Daud, ilôn watée uroe lôn tasbeh 1000 goe. Na tasbeh 1000 goe watée uroe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. 1000 goe. Na, hana meulung tan. Nyoe ureuëng peugah tan, ureuëng deungoe mungkin na, mungkin tan, hana deungoe. Ikheun lom lé ulat nyan, "Nyan uroe Nabi Allah 1000 goe, meunyoe malam lôn meuseulaweuet 1000 goe keu Rasulullah." Padahai bak watée nyan Nabi gohlom lahé, tapi ulat kai meuseulaweuet keu Rasulullah 1000 goe seumalam. Nyan ban keuleubihan Nabi geutanyoe. Lé nyan lom teungku, tapeugah-peugah bahwa Nabi Isa gobnyan jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Mukjizat Nabi Isa jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Nabi geutanyoe jeuet cit geupeuudeb ureuëng maté. Dalam saboh seujarah, deungoe geukueh-kueh gotong royong lueng watée Prang Khandak, geukheun lé Jabir, Jabir bin Abdullah, sahabat Rasul, "Ya Rasulullah, cok uroe nyoe tapajoh bu bak rumoh lôn," istilah geutanyoe. Man meunyoe ureuëng Arab hana makanan bu, peue cit eungkot sie ngon ruti. Nyang keujeuet ureuëng Arab teuga-teuga ka lagée geutanyoe gadôh ngon ureuëng phon keujeuet ubé keucami angén di ureuëng. Nah, ureuëng Arab hayeue-hayeue, ruti ngon eungkot sie makanan. Geukheun lé Jabir, "Ya Rasulullah, cot uroe tapajoh bu bak rumoh lôn na pakat." "Oh, gét," geupeugah, "peue masalah teuma?" Geupeumulia Rasulullah lé Jabir. Watée nyan Jabir geuwoe u rumoh geutanyong bak peurumoh, "Hai mai, peue tra na i rumoh ho? Nyoe reuncana Rasulullah keuneuk pajoh bu bak rumoh geutanyoe. Ék na syair-syair." Syair nyan teungku kon lagu, bentuk syair lagu cit nyoe kon, seujeuneuh langla, boh syair. Geukheun lé ma, lé peurumoh Jabir, "Na syair empat." "Ah, ka jeuet, bak lôn na aneuk kaméng empat saboh i luwa. Lôn kujak peulaku kaméng, idroe kajak peulaku syair ju keudeh." Watée troh Rasulullah enteuk mangat tabi makanan. Di Jabir na aneuk dua boh. Hana deungoe lé goe. I Jabir na aneuk dua boh, saboh rayeuk, saboh ubeuet. Nyang rayeuk nyoe nyang jak-jak sajan yah sabe, sajan Jabir. Bak saboh uroe watée geujak sie kaméng nyan meujak teuk jak maén. Watée kalon yah geupeureubah kaméng, geugie kaméng, dudoe iwoe. Itanyong lé adoe, "Pane neuwoe, Bang?" "Lôn woe sajan ayah, kuwak sie kaméng." "Kiban geusie?" "Meunoe ciéh sigoe." Ipeuéh adoe. Icok sikin, brai goh, nyan meunoe cara koh, maté adoe. Geu-eu lé mak, teungoh geucawa-cawa syair lam kanon, geu-eu lé mak ka ikoh takue adoe. Meugeulét teuk, meuplueng teuk, tinggai lhée rot lam lhok, ka treb ceurita hana teuingat lé, meulinggai abang-abang meulinggai, bandua meulinggai. Kareuna mak yo geutakot geuteupeue lé Rasulullah han geutem jak u rumoh, bék gabuek, geucok aneuëk bandua boh geupeutamong lam kama, geupeuéh ateueh spring bed, geutôb ngon spring. Ya, watée geutanyong lé lakoe, "Ho aneuëk, ho si nyak geutanyoe?" Teungoh teungeut lam kama, hai ka meuninggai. Ka cok boh idong langét pulom. Ka keuh bak watée nyan geujaklah Rasulullah u rumoh. Watée geujak Rasulullah u rumoh, geutanyong lé Rasulullah, "Si nyak ho?" Geutanyong. Geukheun lé Jabir bak peurumoh, "Hai si nyak ho?" Geutanyong lé Rasulullah. "Ai dalam, lam kama teungoh geuéh." Ka teungeut geusampoe mandua hék that bak meu'en bunoe. Geujaweueb lé Rasulullah, "Ilôn han lôn pajoh makanan meunyoe kon ngon aneuëk gata. Jak cok aneuëk lé mé keunoe." Bak watée nyan geukheun lé peurumoh Jabir, "Ya Rasulullah, seubeunarnya aneuëk lôn hana lé ka iwoe bak Allah bandua boh. Saboh isie lé abang, saboh bak kulét meulinggai abang-abang. Meukiban, aneuëk lôn ka meulinggai pat lam kama lôn peuduek. Teuma lôn hana lôn publikasi, hana lôn peugah-peugah bak lakoe lôn, bék jadeh, beujadeh acara nyoe, kareuna droeneuh jak ureuëng teurmulia lam donya. Bék gara-gara keujadian nyoe han tamong lé rumoh lôn. Maka lôn thom rahasia nyoe, lôn peundam dalam até, walaupun aneuëk lôn ka meuninggai, nyang droeneuh Rasulullah teutab lôn jamu." Nyan bak watée nyan geukheun lé Rasulullah, "Lôn tamong lam kama siat." Meugeutamong teuk geugusuk lé Rasulullah, udeb bandua boh aneuëk nyan teungku, ikhém aneuëk manyak nyan. Rupanya, geutanyoe nyang tateupeue beureukan bahwa Nabi Isa peuudeb ureuëng meuninggai, tapi rupanya Rasulullah juga pernah geupeuudeb ureuëng meuninggai. Oh, tadeungoe Nabi Yusuf cukup terang bandarang lagée buleuen meucahya-cahya muka geuh. Jangankan ureuëng laén, Siti Zulaikha mantong, oh ma, ék geupike keu Nabi Yusuf lagak that-that. Padahai na aneuëk angkat geuh nyang Nabi Yusuf lé Siti Zulaikha, tapi pakon galak that? Kareuna tari that Nabi Yusuf. Nyan ban tari. Maka geupeutreun teuk keu tari dalam syeuruga lé Allah 200%. 100%, 50 geujok keu Nabi Yusuf. 50 geujok keu Nabi Yusuf. 50 teuk bagi keu geutanyoe. Keu lôn bék ôk, keu droen bék ôk, keu meuruwa bék ôk, keu ceurapée bék ôk, keu manok bék ôk, keu uleue bék ôk. Ôk sapo teuh 50 nyan? Nyang 100 teuk keu soe? Keu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. 100 sidroe, 100% sidroe. Sehingga watée neuduek, watée neujak Nabi Muhammad hana bayang. Kareuna geukheun, meubayang tan dalam uroe hireuen laloe takalon rupa. Hana bayang Nabi Muhammad pakon jitôb lé awan. Pakon jitôb lé awan? Andai kata hana jitôb Rasulullah lé awan, maka padamlah matahari. Kareuna rayeuk cahya Rasul ngon cahya mata uroe. Maka bék reuloh mata uroe, ibeudôh awan itôb. Nyan hayeue Nabi geutanyoe. Bahkan dalam seujarah, Siti Aisyah teungoh geucop-cop ija malam. Lôn teuingat lôn watée nyan teungoh cop-cop ija. Watée geucop ija, rhot jarôm. Ijih cop ija malam jeuet. Geupeugah lam kitab alim ta'lim, nyang han jeuet tacop ija bak tuboh. Tasôk bajée lagée nyoe tacop, keu na ruhueng inoe tacop. Kan? Nyan han jeuet, nyan pusaka papa. Awak-awak inong nyan han jeuet duek bak pintoe, teulat meuteumé judo, hana meuteumé lakoe peugah. Nyan meunyoe ka treb-treb neuduek bak rinyun, bak pintoe, payah neuduek yoh tower mita sinyal. Nyan ureueng inong nyoe, ureueng inong hamil nyoe kupeugah ceurita bacut. Ureueng inong hamil han jeuet duek bak pintoe seumaloe. Ureueng inong hamil teungku, di gobnyan beu le geubaca surat Maryam, nyoe neuingat, karena teumé peugah lé. Nyoe teungku, maka lé geutanyoe beu le jeuet-jeuet lagée nyan, karena ureueng inong nyoe guru pertama dalam rumoh tangga. Maka beujeuet that-that meunan. Maka meunyoe tacop bajée nyang na bak tuboh, nyoe pusaka papa. Tapi meunyoe tacop bajée malam kon bak tuboh, bak jaroe tacop malam hana peue-peue nyan. Sehingga Aisyah geucop bajée, teungoh geucop-cop bajée, rhot jarôm. Watée rhot jarôm geuneuk cok panyöt, jameun panyöt hana lampu lagée nyoe, gohlom na PLN awai. Geuneuk eu teuk jarôm, Ka maté panyöt, watée maté panyöt pane deuh lom jarôm. Meugeutamong keu Rasulullah, watée geutulak pintoe lé Rasulullah, lagée cot uroe peungeuh jarôm deuh geukalon. Nyan ban Nabi lam seupôt lagée cot uroe. Itanyoe cot uroe lagée lam seupôt. Hadirin nyang berbahagia, nyang keubat gantung geutanyoe. Padahai kon gantung-gantung. Nyang keujeuet tanyoe agam-agam, meunyoe reuncana mita dra barô, nyan ta-eu droe teuh. Meunyoe droe teuh lagée geuleupak, nyan mita dra barô tukok. Nyan memang ka lagée nyan droe. Itanyoe tamanoe kan sigoe ngon rot ujeuen. Keupeue tamita putri Baridon hana meurumpok, ha. Nyoe man seukeudar mantong tamita ureueng inong nyang relatif, nyang bék tuwoe tapuwoe peukan ka jeuet. Bék sampai lheueh tameukawen, payah tamita RBT tayue tueng peurumoh teuh nyan jeuet na. Asai ka tari ka jeuet. Itanyoe ureueng agam pih payah taseutel bacut, bék asai ka meurok tembok jeuet hanjeuet. Meunyoe reuncana nyang pat na hai bidadara-bidadara, ha, ka na dum, ha. Ha, nyoe piléh saboh-saboh ju meunyoe na watée ka troh masa, meunyoe nyoe mata ubeut-ubeut that ngon kalon. Ha, watée ka rayeuk-rayeuk ka jeuet keu dewan guru, ya agam ka jeuet keu abi, nyang meurot, ya inong ka jeuet keu ummi meusti. Ha, meunyoe ka mantong santri, santriwan, santriwati, santrimi, indomi, indofood, ya. Nyoe mantong, kan? Nyoe tete rayeuk, ha. Hadirin yang berbahagia, nyan ban cahaya Rasulullah, luar biasa teungku Rasulullah. Maka watée tadeungoe seujarah Nabi, oh ma, beuruntung that tanyoe jeuet keu umat Rasulullah. Bahkan jameun-jameun uroe jéh, na sidroe ulama nan gobnyan Teungku Furazak. Furazak nyan gobnyan sithon geujak muprang, sithon geujak u haji. Keubeutulan bak watée thon nyan jadwal jak u Arab. Óh watée geujak bak kubu Nabi geumeuseulaweuet sabe keu Rasulullah, kareuna rindu keu Nabi, geumeuseulaweuet sabe. Salamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Habiballah, salamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Habiballah. Salamu alaik zainal anbiya'i, salamu alaik azkal azkiya'i, salamu alaik, salamu alaik ya Rasulullah, salamu alaik ya Rasulullah, salamu alaik ya Habiballah. Geumeuseulaweuet bak kubu Rasul. Sehingga na Yahudi, Yahudi nyan sakét punyueng ideungoe lagée Wahabi uroe nyoe. Nan duri Wahabi. Ah, lagée kaméng nyan, nyan Wahabi. Nyan di awak nyan teungku, óh ideungoe meuseulaweuet keu Nabi, nyan sakét punyueng ya ju. Meunyoe hana itôb punyueng darah-darah ju iteubiet. Nyan Wahabi nyan. Ha, Teungku Wahab nyan, kan? Ha, sehingga teungku yang berbahagia, na Yahudi bak watée nyan teungku, óh ideungoe seulaweuet sakét punyueng. Ikheun teuk bak Syekh Furazak nyan, "Hai Syekh, neujak u rumoh lôn siat beuh na peureulée." Geupike gobnyan khanduri. Oh, padat nyan ulôn meuseulaweuet na khanduri, kan padat tajak u rumoh ureueng. Ka keuh geubeurangkat jok bak rumoh gobnyan. Troh bak rumoh Yahudi nyan, geukheun, ikheun lé Yahudi nyan, "Neuduek ateueh sofa bak ruang tamu yue duek." Ibeudôh Yahudi nyan ijak u likot, ipike jak cok makanan. Rupanya jak peuteubiet sikin teungku. Icok sikin, imat babah Syekh Furazak, itarek lidah, kham ikoh. Watée ikoh lidah Syekh Furazak nyan, icok lidah ipasoe lam gantong bajée Syekh Furazak ijak woe. Ipeugah jak woe ju keudeh, "Hai kudeungoe tieb-tieb thon neujak meuseulaweuet bak kubu Muhammad. Sakét punyueng bak kudeungoe, lidah nyan tukang seulaweuet." Geuikoh beurangkat. Geubeudôh Syekh Furazak teungku lidah hana lé. Geuklik geumoe, "Ya Rasulullah, lôn hana lé lidah, ya Rasulullah. Nyang beureukan lôn sabe lôn meuseulaweuet ngon keu droeneuh. Nyang beureukan bak kubu droeneuh lôn jak. Tapi uroe nyoe, ya Rasulullah, hana lé lidah lôn ka ikoh lé Yahudi. Hana ngon lé meuseulaweuet ngon lidah nyoe, cuma ngon até. Meunyoe memang hana beutôi lôn meuseulaweuet keu droeneuh, neubri lôn bék na lidah lé sabe-sabe. Meunyoe teukeudi memang beutôi lôn nyoe, lôn meuseulaweuet keu droeneuh, maka neupulanglah, neupuwoe bak sot lidah lôn." Teungoh geumo-mo nyan bak kubu Nabi, teungeut geulam bak binéh kubu Nabi. Watée teungeut geuh nyan, geumeulumpoe troh Nabi. Geukheun lé Nabi, "Wahai Furazak, wahai umat lôn, gata ka beutôi nyang gata peubuet nyan." Geuculok jaroe Nabi lam kéh, lam gantong bajée Furazak, geucok lidah geupeulôp bak sot. Watée lheueh geupeulôp bak sot, preuk jaga. Watée ka jaga teungku, ban geukalon ka na lidah lom, geumeuseulaweuet leubeh raya lom. Dudoe ka geujak woe. 3 thon keumudian geujak lom bak kubu Nabi, jak meuseulaweuet lom lé Syekh Furazak. Teungoh geumeuseulaweuet-seulaweuet troh sidroe aneuëk muda. Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Droen nyang nan Syekh Furazak?" "Nyoe." "Meunyoe meunan neujak u rumoh lôn, na peureulée." Geupike Syekh Furazak nyoe peue masalah lidah lom. Nyang ka na sigoe jameun. Kareuna geukai undang geujak teuk troh keudeh bak geukalon ka rumoh Yahudi jameun. Nyang keu nyoe lagée tapeugah sang nyoe, hab nyoe ka keunong sikin lom uroe nyoe. Iduek lom bak sofa sot. Teuma aneuëk muda nyan hana jak u likot lé, inan aman laju. Bah hana jak u likot lé. Dudoe ikheun lé aneuëk muda nyan, "Nan turi lôn, Syekh?" "Hana. Lôn aneuëk ureuëng nyang koh lidah droen jameun." "Na teuingat nyang koh-koh lidah?" "Masalah koh lidah kiban teuingat teuh." "Ah, nyang keuh lôn aneuëk keuh. Nyang keuh lôn uroe nyoe lôn undang droen keunoe, lôn lakée meuáh ateueh nama ureuëng chik lôn, neupeumeuáh keudeh ureuëng chik lôn nyan." Teuma ureuëng chik droen ho, impat ikot, jak peuleumah teuk lam keurengkeng, lam keunurong ka geukurong teungku. Ka jeuet keu bu. Siben, nan turi Siben. Na tan jak-jak keudeh u Sarée? Hana. Tak kolot tu. Ha, meunyoe tajak keudeh u Sarée, bak binéh jalan ka ikheun seureukah kana. Tatroh u laweueng keunan bloe pisang geutanyoe jok keu awaknyan. Ha, tadrop-drop, kana tadrop geutanyoe Siben kan? Ha, ladôm ureuëng geudrop Siben nyoe Aceh teungku, tanyoe drop Siben, meunyoe Malaya Siben drop tanyoe. Nyan man beda jih. Tinggai teungku nyang berbahagia geukalon tho manyan, rat raya nyang lagée Raja Itam. Nyan keuh ayah lôn ka geupeugah keu bu lé Allah, gara-gara koh lidah droen. Neumeudoa keudeh, beugeucok pulang, hai geupike lé bu nyan inoe. Nyang lheueh habéh simpeuen juga. Ka keuh geumeudoa lé Syekh Furazak nyan sehingga bu nyan maté. Watée maté tanom, nyan keuleubihan Rasulullah. Tameuseulaweuet keu Nabi, maka beu le tameuseulaweuet. Dalam saboh kitab nyang geukarang lé ulama Mesir, meunyoe tatem meuseulaweuet sibeungoh lhée goe lheueh suboh, lheueh asa, lheueh meugreb lhée goe, insya Allah geutanyoe akan tameurumpok ngon Rasulullah meunyoe kon uroe kiamat dalam lumpoe. Meunyoe kon lam lumpoe, uroe kiamat tameurumpok ngon Rasulullah. Lhée goe sagai takheun. Peue teuma takheun? "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Kon sijeungkai sagai. BO sagai lhée goe takheun lheueh suboh, lheueh meugreb. Nyan insya Allah tameurumpok ngon Rasulullah. Teungku hadirin nyang berbahagia, maka geutanyoe bangga that jeuet keu umat Nabi. Teuma sigohlom lôn jiôh that lôn peugah haba, lôn tanyong bak droen adoe-adoe, aduen-aduen, Nabi Muhammad peue malam lahé? Malam Senin ka suboh. Pakon hana geupeulahé malam, takot beungéh uroe. Ikheun lé uroe pakon hana geupeulahé malam, oh, uroe pakon beumalam hari. Meunyoe geupeulahé uroe, takot beungéh malam. Ikheun lé malam hana peue ka uroe peulahé Nabi, meudeh ka malam dah. Maka geupeulahé lah bak teungoh-teungoh antara malam ngon uroe watée suboh iteubiet fajar. Lahé lah Rasulullah bak malam Senin. Keu jeuet meusti beumalam Senin, meudeh ka jeuet malam-malam Lasa, malam-malam Jumat. Pakon malam Senin? Nyan neukalon laju i sampéng majlis meutuléh. Bak uroe Senin, nyang tabeuet-beuet di dayah uroe, i dalam majlis saniyah nyoe i luwa. Bak fadilah uroe Senin. Rupanya uroe Senin nyoe luar biasa keujadian. Wafeuet Nabi uroe Senin, geupeutreun phon ujeuen lam donya uroe Senin, geutreun phon Jibril lam donya nyoe uroe Senin, geupeuék Nabi Allah Idris u langét juga uroe Senin. Nak nan turi Nabi Idris? Nabi Idris nan gobnyan Ukhnuh. Pakon iboh nan Idris? Karena dasar kata mudarris, ureuëng le that baca kitab Allah Taala. Maka geuboh keu nan Idris. Gobnyan malam geuseumayang, uroe geupuasa, uroe geupuasa, malam geuseumayang. Bak saboh uroe, di malaikat maut Geukheun bak Allah Taala, "Ya Allah, soe man Idris nyan? Kôb hayeue goe lôn kalon amalan watée geupeuék lé malaikat cukôp lagak Idris nyan, soe nyan?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Malek Maut, meunyoe reuncana taneuk kalon soe Idris nyan, treun lam bumoe jak kalon keudroe." Bak watée nyan malaikat Izrail geupeurupa droe keu sidroe aneuëk muda, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Nabi Idris bak watée nyan teungku hana geujaweueb saleuem, teungoh geuseumayang. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Hana soe jaweueb. Dudoe óh watée ka lheueh geuseumayang, geujaweueb saleuem, "Waalaikumsalam." Sira geubuka pintoe. Hai pintoe jameun jih hana enteng kalau peugah lé Jepang. Jadi ureuëng-ureuëng jameun pintoe meunan laju geupeudong, geucok lham, geupeuduek, geucok tem breueh, geupeuduek sampéng. Jadi watée tulak pancuri awai punggeng tem breueh. Jadi pancuri jameun pijuet-pijuet kalau lagée pancuri lawét nyoe ceng-ceng keudeh pruet ni. Ka kon nyan tujuan peugah bahwa geubuka pintoe bak geukalon ka sidroe aneuëk muda. Geutanyong, "Peue na reuncana, soe gata, pat tinggai?" "Lôn jak meusilaturahmi ngon droen." "Göt, hana masalah." Bak watée nyan, geuduek di sampéng Nabi Idris. Nabi Idris geuseumayang keudroe, geupuasa keudroe. Óh watée rab buka puasa, geubeudôh malaikat Izrail geujak cok makanan lam syeuruga keu buka puasa Nabi Idris. Óh watée ka geuneuk buka puasa, geupajoh makanan nyan, watée geujok keu ureuëng agam nyan ka han geupajoh. Pane geupajoh man malaikat. Iman keupada malaikat hana makan minum, hana geujieb ié, hana geupajoh makanan malaikat. Beda ngon geutanyoe, geutanyoe meunyoe gohlom, bukon bu sikai, ié sikai, ngob jantong gadôh akai hana piôh. Geutanyoe meunan teungku, tatamah aju-aju, tatamah aju-aju, pajoh sehingga jieb ié lom. Watée tajieb ié lé geutanyoe ka meuungkab-ungkab ka lagée ureuëng tarek kong. Meunyoe lam buleuen puasa, mi kocok, kocok mi. Lheueh nyan lom es campur, es teler, teler es. Es batée, batée es. Aneuëk kalang-kaléng meunyoe lam puasa, i luwa buleuen puasa, hana ikheun aneuëk kalang-kaléng, aneuëk jok ikheun. Man kareuna meunyoe lam puasa bék saban that ngon awak nyoe, nan kalang-kaléng kheun. Pajoh mandum, poh 5 seupôt geutanyoe ka cungkeh, cungkeh ateueh meja nyoe kah trok peuhabéh lé phon mihon. Nyan takheun bak eungkôt surée nyoe kah hana buka eu, kah kuculik na mata phon. Abéh tapajoh mandum teungku watée tahah babah, aneuëk kalang-kaléng lah babah. Nyan duek bak trah rumoh geutanyoe lé ngon, jak tajak seumayang taraweh, jak aju. Lôn jak malam laén, maksud jih hana geujak malam nyan, malam kon puasa geujak lam mulod. Pane taraweh lam mulod. Akhé buet meunyoe teukeudi hana mangat ngon-ngon meugeujak teuk, watée geurukuk, watée geukheun subhana rabbiyal azimi, geuhah babah, mam ipo aneuëk nyan, aneuëk kalang-kaléng. Ipo aneuëk kalang-kaléng, ikeue teungku imum. I teungku imum di ka geukheun nyoe seupôt kalang-kaléng ho rot. Reuloh seumayang meunan. Kareuna pakon le that tapajoh makanan geutanyoe. Tapi teungku, malaikat hana makan minum, watée geujok makanan lé Nabi Idris, hana geupajoh. Nabi Idris ka hireuen geuh, nyoe soe lé seubeuna jih? Peue manusia biasa, peue manusia planet? Hai ka lhée uroe sajan gobnyan hana pajoh-pajoh makanan, kon bahaya ureuëng nyan. Dudoe geukheun lé ureuëng agam nyan, lé malaikat nyan ureuëng agam, ka geupeugah droe ureuëng agam. Idris, jak tajak maén sigoe jak tak refreshing. Ah, jak, peue masalah teuma? Beudôh Nabi Idris teungku ngon malaikat, cok kuda saboh beurangkat. Beurangkat kuda. Demi piluwée dia. Mat lo dino. Bak trok bak jalan, na boh kayée. Geukheun lé malaikat, "Idris, ulôn pajoh keudeh boh kayée nyoe." Geutes. "Bék pajoh, hanjeuet, empat i rumoh makanan haleue hana pajoh, nyang pat ata gob ka tapajoh gata." "Kon, kutanyong nyoe, hanjeuet, hanjeuet." Ah, nyang keuh hanjeuet pajoh ata gob. Ka keuban troh bak teungoh lapangan, geutanyong lé Nabi Idris karena peunasaran. "Bék lé, lôn peunasaran keu droen." "Pakon? Seubeuna jih soe droen?" "Lôn nyoe seubeunarnya malaikat, malaikat Izrail." "Hah? Izrail?" Teukeujot geuh Idris. Geupike neutrik jaweueng. "Peubuet teukeunong tatrik jaweueng lom?" "Kon, lôn jak maén." Ah, rab reuloh jantong. Ah, maka paih that, pakon? Kôb hék peuseutôt droen hana meurumpok-meurumpok. Pakon? Meunoe na. Ci neutéh dari nyawöng lôn sigoe. Oh, hanjeuet téh-téh Idris, hanjeuet mayang-mayang, téh sigoe kon jeuet. Hanjeuet Idris, hanjeuet mayang-mayang, bak nyawöng kon mayang, tes. Dudoe geukheun lé Allah Taala, "Wahai malaikat Izrail, nyan ka iyue lé Idris, ci peubuet ya." Ka keuh watée lagée nyan geukheun lé malaikat Izrail, "Idris, jeuet nyoe ka lôn trek nyawöng. Dong beugöt." Nyang keujeuet Nabi Idris watée trek nyawöng siap, kon lagée geutanyoe hana siap. Teungoh-teungoh tajak bak jalan, ka meuyungka aki u langét ka meuninggai. Tadong ureuëng meuninggai, jaroe lam kéh meunoe meuninggai, hana geuthée ka meuninggai. Nyoe nunggu. Hana tathée nyang meuninggai, tapi Nabi Idris ka siap. Watée geuneuk tarek nyawöng lé malaikat, geukheun lé Nabi Idris, "Hop, bék lé, cop, cop, bék lé." Pakon? Nyoe kupeugah bawai. Bék tuwoe-tuwoe peulop bak thot. Hai ka beutôi, peue masalah teuma tapeulop. Kon nyoe kupeugah bawai, sabab teuh hana soe peugah lé, teuka meuninggai lom. Jeuet, jeuet peue masalah teuma. Meugeutarek teuk nyawöng Nabi Idris. Watée geutarek nyawöng Nabi Idris, ka meuninggai Nabi Idris. Watée meuninggai Nabi Idris, meususah teuk malaikat. "Ya Allah, Idris ka meuninggai." Geujaweueb lé Allah, "Hai ka meuninggai ka peuudeb." Kiban tapeuudeb, pasoe nyawöng lom bak thot. Geucok nyawöng geupeutamong lom lam bak sot. Watée troh nyawöng bak idong, crit beureusen. Nyoe nunggu lagée Nabi Adam keunan, watée geupeutamong nyawöng jameun, ilôn teuingat watée nyan, beureusen, crit beureusen. Nyang keujeuet droen-droen soe-soe nyang beureusen nyan bai tamong nyawöng. Ka keuh bak watée nyan teungku ka udeb lom Nabi Idris. Watée udeb Nabi Idris geutanyong lé malaikat, "Na mangat tarek nyawöng Idris?" Geujaweueb lé Nabi Idris, "Peue mangat, kok sakét." Hai, gohlom peureunah lôn tarek nyawöng lam donya nyoe meusidroe manusia keucuali droe nyang paleng leumbut. Adi leumbut pih sakét. Dumna sakét, geutanyong lé malaikat, "Andai kata kaméng yoh mantong udeb tapluek hana payah tasie, siribée goe sakét maté." Man cukôp leumbut, adi leumbut pih sakét. Dudoe geutanyong lé Nabi Idris, "Malaikat, nyang paleng brat lom siksa na daripada tarek nyawöng?" "Oh, na." "Peue?" "Nuraka." "Peutamong lom lam nuraka." "Oh, hanjeuet. Hanjeuet tamong-tamong lam nuraka. Hai tes, hanjeuet tes-tes jih. Peutamong jih siat." Dudoe geukheun lé Allah Taala, "Peutamong." Ka geupeutamong lam nuraka. Watée troh lam nuraka geukalon beuleunggu-beuleunggu nuraka, geukalon ranté-ranté lam nuraka, geukalon apui lam nuraka. Kareuna sikureueng-kureueng azeueb nuraka geupeusok silop bak aki ju lam utak. Nyan ka sikureueng-kureueng that. Teutab lakée, "Ya Allah, ilôn neubi kureueng lom," hana lé, nyan ka abéh kureueng. Geupeusok silop ju utak teuh. Nyan sikureueng-kureueng azeueb nuraka. Nabi Idris óh geutamong dalam nuraka geukalon azeueb nuraka, pingsan dalam nuraka. Jaga dari pingsan, geukheun bak malaikat, "Malaikat, nyang mangat-mangat na. Nyoe lagée nyoe hai lôn pike azeueb brat that. Na Idris, peue? Syeuruga." "Oh, na syeuruga, peutamong lôn lam syeuruga." Hanjeuet Idris lam syeuruga, tes. Hanjeuet tes-tes jih. Hana peue sigoe ka jeuet tes-tes, peue masa kon man. Ka keuh geupeutamong lam syeuruga. Geukheun lé malaikat maut bak watée nyan, "Idris, tamong ju lam syeuruga, lôn kudong i luwa. Nyan bék treb-treb tamong. Ha, hai teuh hai lôn preh i luwa." Göt, hana masalah. Geutamonglah Nabi Idris lam syeuruga. Watée geutamong lam syeuruga, teungku, geukalon cukôp indah lam syeuruga. Geukalon bak kayée lam syeuruga uram wateueh, ujong uyueb. Nyoe nunggu lam syeuruga ukeue bak kayée wateueh. Payah roh ureuëng peugah, "Awak droen gohlom peureunah tamong lam syeuruga." Hai nyoe, nyoe kupeugah bawai, takadang hana meurumpok lé tanyoe, kadang di uroe akhirat beh hana meurumpok lé, ureuëng droen lam nuraka, lôn lam syeuruga. Atau seubalek jih, lôn lam syeuruga, ureuëng droen lam nuraka, nyoe hana teudeungoe jih nyan. Tak salah. Ah, beutôi sama-sama tamong syeuruga. Ah, beutôi kan? Jadi lam syeuruga hai teungku, nyan uram bak kayée wateueh ukeue jih, seudangkan ujong uyueb, meunyoe reuncana tapot boh kayée, tamat tapot laju hana payah reunong. Keu jih bak buloh hana ideh. Lheueh nyan tanyoe hana tajak WC, hana toh ié, ideh keu jeuet moto-moto hana, moto tinja hana, WC-WC hana, takot deuem nyang na WC meulaboh syeuruga. Hana jih hana toh ék lé deh. Iek hana lé, ék hana lé, rot pori-pori teubiet. Tinggai luar biasa syeuruga teungku. Hai tabayang syeuruga. Tinggai Nabi Idris lalée geuduek bak binéh ié, bak binéh mutiara, zubarjad inan kan, intan permata geuduek inan. Di malaikat kohék geupreh luwa. Dudoe geukheun lé malaikat, "Idris, teubiet laju bèk teubiet that, that hék tapreh nyoe." Meugeuteubiet teuk, dudoe teuingat Nabi Idris nyoe han jeuet tateubiet barangkaho nyoe takoh hai bidamong lé. Kiban cara, geucok surban, geupeuduek bak binéh ié, geuteubiet. Nyan na dua boh peundapat ulama. Peundapat nyang peurtama geupeugah surban. Peundapat nyang keudua geupeugah silop. Nyang meunurot lôn nyang gét surban, sabab hana mungken silop donya tapeuék keudeh manok syeuruga. Ka keuban geuteubiet, barô limong boh langkah geujak ngon malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ilôn ban tinggai dalam, kiban cara?" "Pat tinggai?" "Ideh bunoe, lôn kupeuduek tuwoe kucok." "Ah, boh jak cok ju inoe kupreh." Geutamong lom surban. Oh watée geutamong jak cok surban ka hana geuteubiet lé. Geukheun lé malaikat, "Idris, peue hana tateubiet lé?" Geujaweueb lé Nabi Idris, "Hana teubiet lé." Nyan nyang ka. "Pakon hana teubiet lé?" Geupeugah, "Kullu nafsin zaikatul maut," tieb-tieb nyang meunyawöng maté. Ka lheueh. Soe-soe nyang maté geupeutamong lam nuraka. Ka lheueh. Lheueh nyan geupeutamong lam syeuruga khalidina fiha abadan, kekal sama-lama. Hai teubiet lom. Hai geupike lé malaikat nyan, "Pih nyoe?" Dudoe geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe Idris nyoe hana can sagai, hai teubiet lé ayat Quran iba keudali." Ah, nyan bah meunan keudeh Idris nyan memang ka kutakdirkan lam syeuruga lé siat. Dudoe teuk kupeuteubiet lom. Aléh langét keupadum, langét keupadum Nabi Idris dah. Langét keupeuet. Beureukoh nyoe nan mantri ka hana lôn ék keudeh hana lupa lé. Jadi kaum muslimin nyang berbahagia, hana geuteubiet lé Nabi Idris geuduek lam syeuruga. Watée geuduek geukalon budiadari luar biasa, teungku, budiadari syeuruga. Watée geukalon mata cukup indah, lheueh nyan watée ié deuh takalon bak rukung. Kon lagée bidadari lewat nyoe, deuh cit meunyoe na dua-dua. Tapi bidadari syeuruga luar biasa. Geupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, kana tabeuet-beuet na. Andai kata dirudah ibabah sigoe rudah lé bidadari lam bumoe nyoe, sungguh ubena bumoe nyoe wangi lagée keunong malaikat suboh 1000 bunga meuseue. Lagée keunong minyeuk-minyeuk wangi nyan ban barô nyan ié babah gohlom keuneuk. Mai, mai bidadari pane batuk, pane keuneuk, ka roh gata. Hadirin yang berbahagia, cukup indah bidadari, hai taukirkan dengan kata-kata. Ya, daunnya segini-segini, berjalar di pagar-pagar. Kalau kena kita, gatal kita. Nyan.